Paunakte bung 21. Kumpipa lungtang Toupa khut a om ahi. Tui lampite bangin a utna lamlam ah a hei hi. Mihing lampi chiteng amah mit ah a dik a, himahleh Toupan lungtangte a buk hi. Diktatna leh vaihawmna hih kithoihna sangin Toupa adingin a laktak zaw hi. Mi hat sang leh lungtang kisathei, migilou khonvak nangawn khelhna ahi. Mipil ngaihtuahnate'n hauhsakna lam kia a nawt a, himahleh michih kinawhhat taksapna lam kia ah a kinawh hi. Lei zuau thei a gou muh, tuimei lehlam lehlam a mut leng bang ahi. Huaite zong mite'n sihna a zong uhi. Migilou hiamgamna in amaute a taimang ding vaihawmna hih a nial ziak un, amah mohna a dimpa lampi kawi mahmah a, himahleh mi siangthou ahihleh a thilhih a dik ahi. Inn zapi sunga numei selhat toh ten sangin inn tung vum ning a ten a hoihzaw hi, a hoihzaw. Migilou kha in hoihlou a deih a, inveng in a mit ah deihsakna a tang kei hi. Muhsit hat mi gawt a a om chiangin mimawl bawlpil in a om hi. Huan mipil hilh a a om chiangin theihna a mu hi. Mi diktat in migilou inkuan a ngaihtuah, migiloute amau siatna dingin a vuallel a, a omdan uh. Kuapeuh genthei kahna a bil hum amah leng a kap ding, himahleh zakin a om kei ding hi. A guk a thilpiak in hehna a nem zou, huan ang sunga van tawi in hehna mahmah, in a hehna mahmah. Mi diktat adingin vaihawmna hih kipahna ahi, himahleh thulimlou hihte adingin siatna ahi. Theihsiamna lampi akipan vakmang mi, misite kikhopna ah a khawl ding. Kuapeuh nopbawlna it mi genthei ahi ding. Kuapeuh uain leh sathau hai a hau kei ding uh. Migilou mi diktat adingin tatna sum ahi. Huan mi tang mun ah mi lepchiah a hongpai hi. Numei kisel hat leh kinak hat kiang sangin mi gam keu a ten a hoihzaw. Mipil tenna ah gou leh sathau manpha a om, himahleh mihai in huai a nawm valh vek hi. Kuapeuh diktatna leh zahngaihna delh in hinna, diktatna leh zahtakhuaina a mu ding hi. Mipil mi hatna khopi ah a kah a, mipil mi hatte khopi ah a kah a, huai laia muanna hatna a phel hi. Kuapeuh kam sima paulou in buainate akipan a kha a kem hoih hi. Mi kisathei leh uang a min muhsit hat ahi. Kisaktheihna leh kiotsakna in thil a hih zel hi. Thadah mi deih in amah a that a, a khutte'n sepgim a nial ngal uh. Nitum a duhgawl tak a huaiham a om a, himahleh mi diktat in a pai a, a it kei hi. Migilou kithoihna kihhuai ahi. Lungsim gilou toh huai a hon tawi chiangin bangchi phetin kihhuai sem ahi diam aw. Theihpih zuauthei a mangthang ding, himahleh a zami in kalh vual louh in thu a gen ding. Migilou in a maitang a taksak in, himahleh migilou in a maitang a taksak a, himahleh maitang ahih bel, maitang ahihleh, mitang ahihleh bel a lampite a bawl hoih hi. Toupa kalh a pilna hiam, theihsiamna hiam, thupha hiam a om kei hi. Kidou ni adingin sakol bawlsa ahi, himahleh vualzohna Toupa a ahi.